Iya, sepuluh tangan. Juara Betawi masuk. Hey, hey! Stop, stop! Waduh, dia joget aja mono. Wah. Ini abang ada apa, bang? Gedang-gedang masang petasan sembarangan. Emang orang nggak tahu? Nih, tuan rumahnya lagi punya hajat. Oh, jadi tuan rumah Anda lagi sedang punya hajat. Aduh, iya, bang. Bang, emang orang lagi kasih tahu? Buset. Kasih tahu. Tempe adanya. Bang, emang nggak lihat? Ah, waktu ditayangin. Di mana? Itu Trans Anjir. Iya, itu yang ada itu. Ada juga itu mah mancing mania. Oh, mancingannya. Iya. Waduh. Mau juga pancing. Buset, aduh jangan. Iya. Oh. Bang, Hei, rumah kebangun rumah pelanggan banyak banget tiangnya besi. Ini abang datangnya rombongan dari mana ke mana? Kalau lewat kampung sini kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat kampung sini kudu permisi. Kudu permisi. Aduh, rombongannya jalan sama aku ya. Eh, udah mobil aspak mogok, belum jadah. Mobil sewak pakai dibawa-bawa. Sial. Boncos gua. Eh, Bang Komar, kita rupanya kalau datang kemari disuruh permisi. Oh, permisi. Ya, ke kampung orang. Iya. Waduh. Bang, maka sepanjang di pasar Jumat mampir dulu di Keramat Jati. Eh bang, ini saya akan datang ke rombongan mau diterima dengan senang hati, bang. Waduh, terima aja dengan senang hati. Saya tanya dulu sama tuan rumah. Gimana tuan rumah? Terima nih. Dengan senang hati. Waduh. Tongkrong. Wah, udah kencang. Kita siapin dalam lahan. Kayu terme. Hei, bang, ini korban di Keramat Jati tapi waktu ini saya bawa lari. Hormat abang ya, terima dengan senang hati. Tapi abang ada apa datang kemari? Wah, jadi ada apa saya datang ke sini? Aduh, iya. Waduh, Bang Komar, kita datang kemari tujuan apa kita nih? Mau pengantin sunat. Oh, pengantin Iya, sunat. pengantin sunat. Mana perempuannya ada kagak? Ya ada. Atuh pasti kawin. Pagi-pagi pelaris. Waduh. Bang, Hei, jadi yang saya datang kemari pengen tahu tujuannya. aku pengen tahu. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari, Bang. Kalau bukan ada perempuan atau perawan yang di dalam, nih, abang saya nggak bakalan rombongan datang ke sini. Ke sini. Bang Adam kemarin antara anak perawan. Kasihan gua. Lagi, gua lagi. Biarin. Atuh terus tadi. Tidak ada. Eh, saya mau tes dulu. Kuat nggak? Aku juga ini berdiri deh tadi. Aduh. Heran. Ya, Waduh, Bang Adam kemarin antara anak perawan. gua itu. Kalau bukan lantaran perempuan yang di dalam, Bang. Ini abang dengerin baik-baik, Bang. Abang nggak salah di lemari, tapi sayang nggak ada kuncinya. Abang ada nggak salah datang kemari, tapi ini perawan udah ada yang punya. Bang Bongkar, tanya, tanya juragan kita. Waduh. Terus itu, Ponakan gua kalau nggak kawin di gulingan ukurannya. Tidak ada. Untuk ukuran tidak kurang disampu yang kali. Biar kata tuh perempuan yang punya. Nih ponakan gue bakal gue jadi. tapi bakal abang jadi. Gua pala bertanya lagi gua pala. Ada. Siap. Tenang. Sampai nanti Yang berada abang sanggupin. gue sanggupin dikarenakan ponakan gua. Eh, ya, pisang batu dalamnya busuk-busuk lantaran banyak kulitnya. Betul. Ini ada bersama rombongan BSNJ masuk sebelum turutnya naik punya persyaratan. Bersih. Tidak ada. Udah tenang. Tidak ada. Ras. Lihat Ras. Sejujungan. Warak. Udah kan? Ke Tanah Abang beliau jangan lupa sambal kecapnya. Kalau memang ini kita mau kesebutin apa persyaratannya? Udah tahu. Jangan bikin malu sama kami kayak besar. Kalau masih terutama dan lama ya terutama. Jiwa dan jiwa. Ada, ada modelis, Ada modelis ada. ada, ada, Ada lima. ada, Ada. Udah Komplit, udah bersiapin kita untuk merokok. Hewan, udah lebih dari tanggal kedipin mata dari menantu. Pasang mata sama kuping apa berterang. Nih, hadapin jago Pranisa satu persatu. Waduh, yang mana? Lah, pilih kamu mau yang mana? Yang cacingan kurang makan. Kalau kata orang sono busung lapar. Awaknya bengek, perutnya buncit. Tidak ada. Eh bang, kedipin mata dari menantu kalau orang minta tolong kasih tahu. Jangan lagi jangan malah itu malah tahu Saya banyak dari tahu, saya pengen tahu. Sakit ya sakit. Woi, mundur-mundur jalannya mundur. Tusuk lagi di tengah sawah. Ini hari lebih baik kepada mundur daripada mati pulang kata nyawa. Ada. Saya mau katakan Joni. Kalau gua mundur, gua malu sama gua punya bajingan. Oh jadi Kalau gua mundur, gua malu sama gua punya ponakan. Lebih baik lu buka, gua kasih jalan. Tidak ada. Nih, ya, mundur. Gua doang gua masuk. Waduh. Waduh. Masih semuanya itu anak muda. Gua kebelet, gua udah kebelet nih. Hah? Lu tahu yang harus keras? Keras, Buset. Pembawaan si junjungan lo. Sampai upaya mobil mobil. Bincang kita tuh. Niatnya mau kontainer kalau muat namanya. Eh, kalau kita bukan perahu tanah abang toko pakai. Ini ada yang tahu jagoan abang punya kemampuan. Oh, jadi lu mau itu kita tahu. Jangan harap coba punya maluan malu. Nih malu, maluan malu. Nggak bisa malu. Malu ada bang Muka. Harus punya kemampuan. Ini yang lebih besar. Eh, Minggir dong. dikit aja banyak-banyak. Oh, lihat nih. Waduh. Udah. Banyak-banyak. Baik, ayo. Ayo. Masih penasaran? Hah? Jangan banyak-banyak. Udah, biar masuk. Lah, begitulah. Doang saya juga bisa. Oh, gimana? Iya, nih, rubuhin dulu nih. Jangan Oh, dari rubuhin. Wih, waduh. Udah lu mundur. Tetap pertahanin. Bang, woi. Kenapa hijau tusuk belati kuda delman nurut jalannya? Berapa banyak jagoan yang ada penghuni bahkan. Woi. Jangan lagi mau. Jangan lagi nyapu deh. Ayo. Enak malu. Ah. Biar kecil udah ngerengtek. Bang, berani, berani. Coba tuh. Ayo, pukul. Lawan. Musik. Musik. Ayo. Biar kecil, suara kecil. Kita nih. Terus, hadapin. Ayo. Lagi, ayo. Ayo, kuat, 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 banyak, kuat, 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 kuat. Oh, saya ponakan kemana angkat aja. Atau jangan dibawa kagak ada lagi. Emang aku nggak ingat itu siapa? Ingat nggak? Iya. Wah, emang ini siapa? Kalau bapaknya ribut jangan suka ikut. Pakai ikut lu. Udah pesan sama mamanya, udah pesan. Udah pesan sama mamanya. No. Terus kan ikut. Lu tuh makan apa aja, anak banyak. Ih. Emang itu bapak tuh? Gua nggak tahu. Tanya mana lagi jagoannya? Yang mana jagoannya? Jagoan dikit. Eh bang, ada tenang, tenang. Ada. Ada. Keluarin itu, keluarin. Coba keluarin. Ayo, ayo, sok, ayo. Musik. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ini kalau ada tampil lagi nih. Oke, makasih. Jam. Cari terkumpulin. Terus bang, biar lama bang. Gua ini. Hah? Lu kagak bangun gua embat nih. Wah, wah. Dari itu. Air. Bang Adam gagal masuk. Bang Adam nggak bisa masuk Bang Adam. Bisa. Wes, sabar, wes, sabar. Buset. Hah? Mundur. Tetap saya nggak mau mundur. Eh bang, Hei. pertama dari Jago ambil air sumur tua. Yang pertama nih ngejago masih ada yang kedua. Masih ada yang kedua. Masih banyak. Banyak. Hei, hei, waduh, sembarangan. Oh, ayo. Buset, halus yang begini mah. Dari gua. Satu. Ayo. Bang ini orangnya anak pang bang. Anak pang. Anak pang dah. Ayo. Musrik. Balok, balok. Nah, terus bang, biar lama bang. Hajar. Ayo, ulangan deh. Bang, ya. Bang, abang mundur, Bang. Gua mundur. Mundur, Bang. Gua sabar, Bang. Bang, Ya. taruh, biar kedengeran. Suruh beresin injak sobek nggak laku. Tadi saya ngeliat Bang, Bang Lukar udah nyiapin yang merah. Ya udah. Bang, ya. Kaki gua jadi hijau. Bang Iyak, orang pengen bakso. Manggil gue abang gue iya. Udah mendingan suruh mundur Bang. Sekarang aja Bang. Di abang mundur aja Bang. Oh, abang jadi saya suruh mundur. Iya Bang. Pegang. Woi, Bang. Buka-buka. Alang-alang empannya kuda, Bang. Lebih baik abang pulang, ntar bini abang jadi bakal jadi janda, Bang. Nah ini dia nih. Legit. Bang, eh. Teng gulali bego. Ambil tuh teng serap. Eh Bang. Ya. Depan kita banyak jago. Wah, tuh udah pantai kita. Ini turunan tuang buah. Tuang buah. Bang, Ya. tangan kiri pegang kita, tangan kanan pegang pikulan, Bang. Ini hari abang jangan terlalu banyak cerita. Ntar buktiin pulang sama kita pukulan, Bang. Jadi abang mau bertahan. Tetap gua bertahan. Saya bukan mundur. Saya tidak, Bang. Kagak. Tenang, Cang. Kita kasih masuk. Jangan jadi kawin. Nyala ini nyala. Nyala. Awas. Hajar bro, hajar ya. Hajar bro. Ha. Bandut, bandut. Ya. Begitu dapat tahu yang mantap. Ya. Oh, ya. Weh, nyeloncong lu, udah bangka tolong. Buset. Temen gua dikasih sini. Asing banget lagi. Sial. Nomor kencingin sial. Yang gede kalau lawan satu ke satu pasti dia menang, awaknya gede. Tolong nengok pukul cepat banting jaklek begitu. Curang, Mana lagi? Curang dia. Lah, saya masih gede sih. Waduh. Oh, komen dulu aus. Lu masih gede? Iya. Emang gua gede lu. Masih ada lagi tuh. Bang, apa? Bang, Hei. jadi abang dan juga saya kasih masuk, Bang. Jangan saya kasih masuk. Aduh, saya ngap, Bang. Saya bodo amat. Buat, tuh. Buset. Buat, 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 buat. Ramai, kita tonton ramai-ramai. Ngap gua. Lalu mau main domba lu. Dah, mau di bawah apa di atas nih? Siapin dah. Siapin dengan biruan. Ayo. Bawa. Ayo. Woi. Buat. Ayo, ayo. Kalau dicetai kabar jago bergerak, bunuh aja pakai mati. Bagaimana mau mati orang tahu? Iya. Siapa? Balok, yang gede-gede udah pada jatuh lagi yang gede-gede. Iya. Biarin, ada yang cowok. Siapa bintang? Yang rada dua, yang rada rancang. Mau di bawah jadi, mau di atas jadi. Boleh masuk? Bongkar? Iya. Waduh, masih ada saya, Bang. Oh, lu kenal nama gua? Lah. Nama gua udah nggak kelihatan asal lu tahu. Siapa lu? Si Bongkar. Si Bongkar. Asli anak Tengkareng kalau beli susu bekaleng-kaleng. Hmm. Kalau ngomong di depan bongkar jangan banyak teprek maju gua nempeleng. Ah. Eh, Bongkar! Berapa dalam dari preman ini si balok berani lepas tali jangkarnya? Berapa banyak itu kasih biang ini si balok berani tukar juara? Oh, jadi tetap bertahan. Lalu bisa bertahan. Lu tangkap. What? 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 Lu bawa golok, tapi pakai kayak bencong. Cukur, cukur, cukur. Wah, ini penarik ini. Penarik, tolol. Penarik, jadi pinjame ya. Weh, sial lu, Bang. Udah suruh masuk. Rambut beneran. Wajar gua mah kecilan, dia mah gede. Kasihan majikan gua. Wih, copot dulu. Wih, ini mau beneran tolol. Udah kan udah makanya biar nyungsep. Lah, gol kamu nggak sama saya, Bang. Waduh. Apa kita pulang aja yuk? Terus. Waduh, ayo. Ayo. Mana lagi nih sampai kosong gitu lah. Apa ya? Ini di mana ya? Udah biarin, jangan dipisahin, dimatiin udah, udah. Udah Bang, anaknya masih kecil. Anaknya masih kecil, jangan. Aduh. Kasihan, kasihan, nenek. Aku mau jadi syarat siap. Bangunin, bangunin. Ya. Jadi bisa kaki kepalanya. Menang gede doang, balok. Licin gua kepleset. Kalau nggak kepleset, gua kasih masuk. Donganan main air. Eh, bukan abang, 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 abang. Ngomong apa lu? Woi, jangan sate kusut itu. Gue ngomong wayang, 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 wayang pokok moyang bagus. Bang, bang. Bang. Satu wajar aja, abang mau ngos-ngosan. Ngobrol dia mau bayar aja. Siap. Kagak naik mobil bisa. Bayar dulu, beres. Naik mobil bantu tanggung, tanggung. Bang, bagaimana? Gua akuin. Waduh, orang dari Koi Besar Gang Lamai. Abang gua, Bang Ukar, teman gua tuh si Adam. Jadi lu ngakuin? Ngakuin. Dari tadi, nggak usah berantem. Tolong. Gua lagi aja. Lu juga sih, Biang. Ayo. Bang, Ya. bukannya apa bang? Begini bang, Iya. buaya mencari makan melata di waktu pagi. Betul. Budaya mesti kita pertahankan kalau kita siapa? Iya. 100, 100, 100. Satu lagi, Bang. Iya. Jadi begini, Iya. pengantin boleh masuk. Boleh. Ada pantun buat pengantin. Apa? Habis hari Senin, hari Selasa. Di ponakan gue nyari hari pengantin, ntar malam baru berasa. Ukurannya egrok, dia lembur terus dong, lagi nonton. Bagaimana udah? Udah bang. Udah. Sekarang masuk aja dah. Abang, assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Silakan masuk. Waalaikumsalam. Antri.